A story of undying faith, unwavering loyalty, and unparalleled strength. Baji Prabhou by Sri Aurobindo Ghosh. Concept and choreography Anjali Bagal. Music Amod Kulkarni. Recording and mixing Magic Note Studio. Narration and voiceover Saili Patwardhan. शपथ तुम्हाला वृक्ष पक्षी जलशिला तेजवारे, शपथ तुम्हाला वृक्ष पक्षी जलशिला तेजवारे. आम्ही पडता तोफे पूर्वी लढा तुम्ही सारे, आम्ही पडता तोफे पूर्वी लढा तुम्ही सारे. जीर जीर जिजीर जिजीर जी, जीर जीर जिजीर जिजीर जी. तो पार धडाधड झाले, प्राण प्राण परतले, तो पार धडाधड झाले, परिहास्यमुखी गेले. हा पहिला बार शिवाचा, हा दुसरा निज धर्माचा, हा तिसरा निज देशाचा, हा चौथा कर्तव्याचा. पार पाचवा धडाडला हर बोला जय झाला. चला घालू स्वातंत्र्य संगरी रिपुवरी घाला, चला घालू स्वातंत्र्य संगरी रिपुवरी घाला, चला घालू स्वातंत्र्य संगरी रिपुवरी घाला. A noon of Deccan with its tyrant glare oppressed the earth. The hills stood deep in haze, and sweltering athirst the fields glared up, longing for water in the courses parched of streams long dead.
At morning, when the sun was yet below the verge, the Bhonsle sprang at a high mountain fortress, hoping so to clutch the whole wide land into his grasp. But from the north and east, the Mughals poured, swords numberless and hooves that shook the hills, and barking of 100 guns. These bore the hero backward, silently with set and quiet faces grim, drew fighting back the strong Marathas to their hills. Only their rear sometimes, with shouted slogan, leaped at the pursuer's throat, or on some rise or covered vantage stayed the Mughal flood a moment. To the Prabhu gave the summons of the chief. Ride, Baji, ride! The Bhosle names thee, Baji. And Baji spoke no word, but stormed with loose and streaming rain to the high frowning gorge, and silent paused before the leader. More than once in battle, thou hast stood a living shield between me and the foe. But more today, O Baji, save than any single life, thy nation's destiny. Thou seest this gorge, narrow and fell and gleaming like the throat of some huge tiger, with its rocky fangs a grin for food. And though the lower slope descends too gently, yet with roots and stones it is hampered, and the higher prone descent impregnably forbids assault. Too steep the sides for any to ascend and shoot from vantage. Here might lion-hearted men, though few, delay a host.
Not in this living net of flesh and nerve, nor in the flickering mind is a man's manhood seated. God within rules us, who in the Brahmin and the dog can, if he will, show equal godhead. Not by men is mightiness achieved. Baji or Malsore is but a name, a robe, and covers one alone. We but employ Bhavani's strength, who in an arm of flesh is mighty, as in the thunder and the storm. I ask for 50 swords. जय दुर्गे दुर्गति परिहारिणी, जय दुर्गे दुर्गति परिहारिणी, जय दुर्गे दुर्गति परिहारिणी, जय दुर्गे दुर्गति परिहारिणी, शुंभ विदारिणी मात भवानी, शुंभ विदारिणी मात भवानी, जय दुर्गे दुर्गति परिहारिणी, जय दुर्गे दुर्गति परिहारिणी। आदिशक्ति पर ब्रह्म स्वरूपिणी, आदिशक्ति पर ब्रह्म स्वरूपिणी, आदिशक्ति पर ब्रह्म स्वरूपिणी, आदिशक्ति पर ब्रह्म स्वरूपिणी, जगत जननी चहुवेद बखानी, जगत जननी चहुवेद बखानी, जय दुर्गे दुर्गति परिहारिणी, जय दुर्गे दुर्गति परिहारिणी। ब्रह्मा शिव हरि अर्चन कीन्हो, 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 ध्यान धरत सुर नर मुनि ज्ञानी, ध्यान धरत सुर नर मुनि ज्ञानी, जय दुर्गे दुर्गति परिहारिणी, जय दुर्गे दुर्गति परिहारिणी।
Well, Baji, I will build thee such a pyre as man had never yet when we return. For all the Deccan brightening shall cry out, Baji the Prabhu burns. And with a smile, the Prabhu answered, Me thou shalt not burn. For this 5 feet or more of bone and flesh, whether pure flame or jackals of the hills be fattened with its rags, may well concern others, not Baji Prabhu. शपथ तुम्हाला वृक्ष पक्षी जलशिला तेजवारे शपथ तुम्हाला वृक्ष पक्षी जलशिला तेजवारे आम्ही पडता तोफे पूर्वी लढा तुम्ही सारे आम्ही पडता तोफे पूर्वी लढा तुम्ही सारे जीर जीर जिजीर जिजीर जी जीर जीर जिजीर जिजीर जी And the chief, with a high calmness in his shining look, We part, O friend, but meet again we must. When from our tasks released, we both shall run like children to our mother's clasp. He took from his wide brow the princely turban sewn with egret diamond crowned, and on the head of Baji set the gleaming sign, then clasped his friend, and followed by the streaming host that gathered from the rear, to farther hills rode clattering. Sheltered by tree and rock, the silent grim defenders waited, till on root and stone the confident high-voiced triumphant surge began to break, to stumble, then to pause, confusion in its narrowed front. At once the muskets clamoured out, the bullets sped, deadly the few, again and yet again.
Then Baji first broke silence. Lo, the surge! That was but spray of death we first repelled. Chosen of Shivaji, Bhavani's swords, for you the gods prepare. We die indeed, but let us die with the high-voiced assent of heaven to our country's claim enforced to freedom. Then a lord, high-crested of the Rathore clan, stood out from the perplexed assailants, with his sword beckoning the thousands on against the few. And a mighty shout rose from behind, and in a violent flood the Rajputs flung themselves on the incline like clambering lions. Jai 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 Bhavani, Jai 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 Shivaji, Jai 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 Bhavani, Jai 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 Shivaji. Jai Bhavani, Jai Shivaji, Jai Bhavani, Jai Shivaji. आले आले गनिम खिंडित चवताळून आले, झाले झाले सज्ज मराठे सरसावून भाले. आले आले गनिम खिंडित चवताळून आले, झाले झाले सज्ज मराठे सरसावून भाले. संख्या दुप्पट रिपुची परिते निकराने भिडती, हर हर गरजुनी समर रंगडी तुटोनिया पडती. संख्या दुप्पट रिपुची परिते निकराने भिडती, हर हर गरजुनी समर रंगडी तुटोनिया पडती. हर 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 Jai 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 Bhavani, Jai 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 Shivaji, Jai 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 Bhavani, Jai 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 Shivaji. खड्गाचे खणखणाट त्यामध्ये शरसनसण येती, मारण मरणा विडनेणती रणीवीर रंगती. खड्गाचे खणखणाट त्यामध्ये शरसनसण येती, मारण मरणा विडनेणती रणीवीर रंगती. रणीवीर रंगती, रणीवीर रंगती. Jai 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 Bhavani, Jai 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 Shivaji, Jai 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 Bhavani, Jai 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 Shivaji, Jai Bhavani, Jai Shivaji, Jai Bhavani, Jai Shivaji, Jai Bhavani, Jai Shivaji, Jai Bhavani, Jai Shivaji. हर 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 Mahadev, हर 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 Mahadev.
they retired, the brilliant Pathan van assumed the attempt. "Exhaust!" the generals cried. "Exhaust the stubborn mountaineers! For now, fatigued with difficult effort and success, they hardly stand. Weary, unstrung, inert, scatter this fringe, and we march on and seize Raigad and Shivaji." But to the Prabhu came with anxious eyes the captain of the band. "Baji," he cried, "the bullets fail. All the great store we had of shot and powder by unsparing use is spent, is ended." And Baji Prabhou turned. One look he cast upon the fallen men discernible by their attire, and saw his ranks not greatly thinned. One look below upon the hundreds stewing thick the gorge, and grimly smiled. Then where the sun in fire descending stooped, towards the vesper verge he gazed and cried, "Make iron of your souls. Yet, if Bhavani wills, strength and the sword can stay our nation's future from overthrow, till victory with Shivaji return." हर हर महादेव नाद गर्जला, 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 हर हर महादेव नाद गर्जला. तेजाने भेदिल तिमिराला, सवे घेऊन बांधल सेनेला, रणसंग्रामाची सुरू जाहला, रणसंग्रामाची सुरू जाहला, रणसंग्रामाची सुरू जाहला, रणसंग्रामाची सुरू जाहला. समशेरी त्या तळपू लागल्या, धडकी भरे मोगल सैन्याला. शंकर भूमीवरी अवतरला, शंकर भूमीवरी अवतरला, शंकर भूमीवरी अवतरला, शंकर भूमीवरी अवतरला. धर्म अधर्माचा लढा जुंपला, 300 बांधल सांगा तिला. प्रभूच्या साठी भक्त झुंजला, प्रभूच्या साठी भक्त झुंजला, प्रभूच्या साठी भक्त झुंजला, प्रभूच्या साठी भक्त झुंजला. Upon the Prabhu all the goddess came. Loud like a lion hungry on the hills, he shouted, and his stature seemed to increase, striding upon the foe. That godlike impulse faded from his heart, and passing out of him a mighty form stood visible, titanic, scarlet-clad, dark as a thundercloud, with streaming hair obscuring heaven, and in her sovereign grasp, the sword, the flower, the boon, the bleeding head. Bhavani! स्वराज रक्षण सज्ज होऊनी करीतो तवार्चना. स्वराज रक्षण सज्ज होऊनी करीतो तवार्चना. करीतो तवार्चना शक्ती दे आम्हामलेंच मर्दना. करीतो तव अर्चना शक्ती दे आम्हामलेंच मर्दना. करीतो तव अर्चना शक्ती दे आम्हामलेंच मर्दना. उदा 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 उदा. हे तुळजापूरचे भवानी आई गोंधळाला यावं. गोंधळ मांडीला भवानी गोंधळाला यावं. गोंधळ मांडीला भवानी गोंधळाला यावं. शिवनेरीचे शिवाई
श्री कसबा गणपती जेजुरीचे खंडेराय आई आज मी भाट होऊनी करीतो तवार्चना आई आज मी भाट होऊनी करीतो तवार्चना करीतो तवार्चना शक्ती दे आम्हामले मर्दना करितो तव अर्चना शक्ती दे आम्हामलेंच मर्दना करितो तव अर्चना शक्ती दे आम्हामलेंच मर्दना उद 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 ओ सवे घेऊनी मावळ सवंगडी सवे घेऊनी मावळ सवंगडी हिंदवी स्वराज्याची मनीषा धरोनी हिंदवी स्वराज्याची मनीषा धरोनी तोरणी तोरण आलो बांधुनी तोरणी तोरण आलो बांधुनी ये आम्ही मावळे गोंधळ घालून करीतो तवार्चना आम्ही मावळे गोंधळ घालून करीतो तवार्चना करीतो तवार्चना शक्ती दे आम्हामलेंच मर्दना करितो तव अर्चना शक्ती दे आम्हामलेंच मर्दना करितो तव अर्चना शक्ती दे आम्हामलेंच मर्दना उद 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 ये रावणासी मारुनी रामराया देई धनुष्याला देई धनुष्याला रामराय देई धनुष्याला कंसासी वधुनी गोपाला देई वज्रगदेला ओ देई वज्रगदेला गोपाला देई वज्रगदेला महिषासुरमर्दुनी भवानी देई तलवारीला ओ देई तलवारीला भवानी देई तलवारीला हरिरक्ताचा मळवट भरुनी करीतो तवार्चना हरिरक्ताचा मळवट भरुनी करीतो तवार्चना करीतो तव अर्चना शक्ती दे आम्हामलेंच मर्दना करितो तव अर्चना शक्ती दे आम्हामलेंच मर्दना करितो तव अर्चना शक्ती दे आम्हामलेंच मर्दना करितो तव अर्चना शक्ती दे आम्हामलेंच मर्दना Even then, a sword found out his shoulder. Sharp, a Mughal lance ran grinding through his arm. Fiercely around him gathered in a knot the mountaineers. But Baji, with her groan, "Ah! Moro Deshpande, to the other side hasten of the black god and bring me word. Rides any from the west? Or canst thou hear the Raigar trumpets blow? I know my hour is ended. Let me know my work is done." Then at his side, ghastly with wounds and in his fiery eyes death, and rejoicing a dire figure stood, Moro Deshpande. "Baji, I have seen the Raigar lances. Baji, I have heard the trumpets." And Baji looked over the wide and yawning field of space.
and seemed to see a fort upon a ridge, Raiga, then turned and sought again the war. So for few minutes desperately they strove. Man after man of the Marathas fell, till only 3 were left. Then suddenly Baji stood still and sank upon the ground. Quenched was the fiery gaze, nerveless the arm. Baji lay dead in the unconquered gorge. But Shivaji beside the dead beheld a dim and mighty cloud that held a sword, and in its other hand, where once the head depended bleeding, raised the turban bright from Baji's brows, still glittering with its gems, and placed it on the chief's. But as it rose, blood-stained with the heroic sacrifice, round the egret he saw a golden crown. खबरदार यमदूता, पहुडे श्री बाजी प्रभुहा स्पर्शू नको. तद्विद्युत्तेज पुंज दिव्य देहा, स्वतंत्रतेचा पूर्वीहा रणतीर्थाला गेला. देश शत्रु रक्तात न्हाऊनी लाल भडक झाला. खबरदार यमदूता, त्याच्या वक्षस्थळी रुळे रिपुरुंडांची माला. तीवर हर हर महादेव हा घोर मंत्र जपला. हर हर महादेव, हर हर महादेव. बघ देवदूत हे आले, सूर्य हे आले, इंद्र हे आले. सुरगुरु सुरतरु सारे आणि देव वर्षती तारे. मधु मृदुल वाहती वारे. ओवाळी सत्कीर्ती सुंदरी श्रीमत बाजीला. चला घालू स्वातंत्र्य संगरी, रिपुवरी घाला. चला घालू स्वातंत्र्य संगरी, रिपुवरी